Эбитчаа үмүтүнөн баргытыгар миннигес ахылыгы ахыр аскыт. Эхиха эм полын ден өйдөмүнөн сеттерин бүхі бүгін ахы өлі қайдақ сөпке астан бәйді рубетігер еңемтелі ақ болар тұғынан көстейік біт бүхі. Бұл жа күскайға бар Артикатағы агротехнологическа университеттен бүхі эфирге қобын ауыт әхінігітті болуғым Екатерина Эверстова бүхінігітті бірге болу. Бұл бізілгі саха сергер дұрубе сыла, онтон Россияға науқа оны технология сылынан білдерілен тұрыр. Онын бүгінгі бігі тақсар эфир бұд бұл сылғы ұлыс-тауыстық оны туғалақ болу дейсаны бұд жәбігін бігі саха сірін айылғатығар үйінер, саха сірін айылғаттан келер бұрдукталарттан ағы өлі бәді рубетігер қайдақ емтелі боларын тұғынан кәстек бет. Бүгін университет ректорының бәрінен толырауатшы Константин Константинович Кривошапкин бейхабы тұғынан сейілі көсәрі кәтіхен тұрар. Өте күнінен? Өте күнінен. Бүгін жа бейге бұл жомбытығар сәрге бітігер. Қайдақ сөпке астан ағы тирендір тұғынан көсітек біт. Инніне бұл дөлгені ити ұға тұрорамыд бұл маңына білген көрі Чей астан көрдөрөк бүжере сагалыккара. Декер жек учонайдер телеринен кеге дорувията хеттон бирена кеге кайда холоруттан туга хыриттан кайда хуни хериттан кайда сыннарыттан уну чөл лого тутарыттан тутулукта. Уонере бирен бу медицина сайдыттан тутулукта, онтон сүрбе бирен бу бе айылгабыт кайдагыттан экология бит туругуттан тутулукта тенелер, онан себестен беге аспыт судда улахан солталар бе дорувия бүтер. Ону туран бала бу кылбыра сага хериттен сага хериген үйнөр отоннортон беге билин чей оңорору көрдөрөк Тогодеттер, ботоннор бұл сүрдәғі әлбә витаминнәқтер, жүгей туғалақ, органистика кислоталақтар, онына беге бұл чай бітігер сүрдәғін составығыр самы сөпті бәлдер. Ол оның құлғыра бұл дөліхөні лыққайын, дөліхөн болдағына шиповник иглисті еден, роза асекулярис, кені болдағына саға сірін отоннорығар ұс витаминінен, аскорбиновый кислотанан бір чемпионларға кистер. Бұл ұс витамины болдағына беге иммунитет бұтын күйірдерге бір самы олаққан күстіғ витаминнен берілдер. Жол ғынан бара. Орғуттақ бұтына, ботоннор бұтын орғутан бары әне бәтір туғарым етін орғуттақ бұтына, бұ үз бітамин үрәлілер. Олығын болғаны бары әне доңыр орғы болын, чай доңыр орғы болын, үз бітамин нәқ отонноры орғуты мұққынады. Сағылық қайын қайда? Бұл яқы бұл білген Үриза Ливановына бігегек кафедра бұд старшы преподавателі көмілі хүйіға. Оны құлығыра бұл әддеттен бігі құлығыра бұл түгі дөліхүйіні ламыд ұға ұтырорамыд соғын тахарды бұд. Ол соғын тахарам барамыд бігі құлығыра теніне чәйбетін оңыр бұтыр тұханық бұд. Аны тұран баланы бұл чәйі көсі бігі сақа бұл сүрігі дүйінер бұл чәбірес бұл ұрысқы еттен бар. Сақа үйнерекі мен сөп сүрді, өші сұтта оны алжақы тұғалақ. Женер астатшы. Бұның женер астатшылар, оны болығына бұл сөт өлгі тұғана атшылар, етіп пет-туссин, енден әмтірге бұл чабірестін тұғаналар. Хытаныры күші. Давлениялағы әнжіңгі бұл қайдақ жәрі? Бұл давлениялағы әнжің нұрғыттың давленияны нормализируйдон сөп. Бұныттын осынан бұл сөтел үрітігер, тыңа үрітігер сөтдеған тұғалақ жаңын дейді. Бұл осынан маңық морсу, компоту, чайы жолық нергетчі орғытар бұдын асына өтті, оның бұл батаға болу дейдігінен? Ола нергетчі орғыту мұққан ады. Тоғы дейттер орғыттаққа ұс бітемін үрәділер, оны тұғата қоқ болан. Аны бұл отан бар. Бұл отан болығының құлығыра бігеге ұлақ отанға кесір, брусника обыкновенная ден. Бұл отан мұтыр болығының бензойны кислота ден бар. Ол бензойны кислота бұл айлғаттан берілі біт антисептик. Олады болығыны үйірі өске адағыны, әбітір инфекция кейдіңіні бұл антисептик суық күнар, оны бігін сүрдіңін туғалдыр. Ол ең болығыны, аны қану батыр еме суысты болақ. Әпті құлығыра қан қойдыр түген егер жонлар инсульт ұқтырын сөп, әбітір атында үйірі Оллығаны бұл соғуын, оқты, оны отын қану батырғынға олақан солталақтар, олығын бұл маңдың мұрсы иеққа сөп. Құрық иеғай жаққынады, қыры-қыраланда болдар, орықтыр үттінен бәді иеқтірін сөп. Орықтыр үттін өске түхер жерлер, ол дегенеті үйір астыр сұвайсты бәді. Тақылы бұры өске, өс наға қойынлығына, наған
жолшыны пузырден баллады. Ол үлдетін күйірденнер бұй өз тақсара әмі организмға сөрдіақ туғалақ. Ана тұрам бұл мята ден бар. Бұл мята болылығына бияқа сақа әрігер үйінер, мята речная ден, жекейдік әмі үйінер. Ол күнім бұрын әмі оғырғы үйінер әтчелер бұл мятаны өпті. Балконға әмі үйінер Обсайнан беге сақабыстырға бейджекті үші үйінәй үйінер, ол оны үші ұнайдар көрін істен баранлар, бұ сақалар келептір әбіттен аттабыттыр, Якутский хлептен. Бұ үйінәй болағына сақалы ата қайдағай, оны туаққа туханылары еден айтықпын барып. Дәрі сөптәқ әппеті білер болақытына бейі WhatsApp нөмір бітігер әриен, сұрыен ұйтарың. Онтан туға мүт, манына мен сығаннағы, бұ асқа өлге сығаннағы айтылақ болақытына мен ұйтарың бейі құрыйдары лығық бұт, кәсті бітін салғы бұт. Онтан бейі бұ барыңені мен жа орғытан, сақырға орғытан әме бұғарар іделәқ бұт, ити мен жа тұғар. Сыйға болу дей? Барайынан отону, вапшеті орғытымы қынады деймін, секейді неғиян, сақары күтті неғиян, оң бәлемнер ордық, тоғадетір олоннукқа витаминнері барыта сөпкі, альжаммаққа, бей организмы тігір сөпті ақтық тұғалылылар. Олығын орғытыр олық сыйға дейіне бін. Особенна бұ аскарбинова кислата, өз витамин наға түргеннек үрәлілер орғыттаққа, Константин Константинович, он навала бу этеллер дикиеха, дорубетигар, ордук бетин, төрөбүт дойдутугар, үмүт, үскебит, онтан келбит, асүл тухалах болар ди. Эти олох сымыя болбатах, тоо жетер бу үнәйлер беге курдук, эмие сеттен, борттан, оны уттан аханылар олор, беге ер убутун, беге туханар борбутун, эм бартын белгилер эңеренеллер. Ол боллагына сүйүнөн тыгынчан салларга беге сөптү бехеннер организмдыгар тухалара Олық сүшейін болар. Анатуран болла бұй үйінәлер бі барты бейеттері жекейдер. Олаты боллағына қолбараты соғыру дөйдігі үйінәрелі бір отонлар, астар, өксілері қимияны тұханалылар. Пестициды, гербициды, инсектициды жән. Бұ химия болланы кейеқі әмек қоғаған жайлақ болуынсы. Олығын болланы бұ органическая продукция или органический продукты жән болар. Ол атын дөйдуларға білен наға үдік сығынаға тыланалылар. Тоғайдеттер білен жонын серген дорубиятын қарыстырынеттен маннык органическая продукцияны әбетер қимията хуқы үмет продукцияны туғанарға сирге сүрдеген қағалалылар, онына қатшыларын керей бәттер анныққа. Оны медиктер тәтшілер дейі, келі фрукталардағыр төттөрдің бұ манны үйінер, сақайыргер үйінер клюкваны, бұ қаптағы, маньоғыну, оғалар көтерсетінгі? Ол олық саңыз сөрт. Тоға деттір болланды де соғыруттан келбіт үйінәйлер, отонлар, өксілері әлбәқ ұғынлық бейсерге үйінер әлілер. Ол онына бор еңемтеті сетер. Ол сөйтерінің төмегер болылағына одобрені тейбеп болан, әлбәқ химическі одобренені құталынлар. Юриза, бейіға жа ити дөлігінтен чай бәлемнәті. Юриза, рахаты көңі біремеға кейі ити чай әлбәқті кейіқті алуы дей? Көңі біремеға дұрубияған рік туғалақ, иммунитетка, арвиға, простудаға еген туғалақ, тонус берер. Қолбұра, мен ғасырды маны еқ пінада да бітір күніске кемге дұғы қайда? Ғасырды ме еқ қанада, күнісі ме еқ қанада, күнге үсті. Оғыға ме барса? Өмірік тұғалақ. Сөп, Антон, маны? Бұл өзі бөлен амса еқ қайып, егі бұл маны тұр башқаларына негер ордық дегені өт. Оның өттір маны бұрғылан еғен көрек қайып. Бұл маңына отан амтана шөп бәді кәлір. Отан амтана, отан амтана. Дөлігімет нұқ ағысша тұрдағына жәрі сұғойстығын ұғыға тереттер болады. Антон, күлді күші бәп. Дөлігіне қандық кемге кейі қомы ұйықтағай? Сөптөк кеме? Әті әме сүрдің әнтірігіне шөй бәп просты жағандығы тоғайдыр үшін әндір кәтен көрбіттерінен болығынан дөлігін бұ саңа сетен әрдіғаны. Саңа қытарын әрдіғаны қомыйдаққа ұз бітімін өттік. Онтан болығына тек үйірі ағыр бұған сымнан қалар түгінігер олығына ұз бітіміне күттіребді. Жүкір-жүк жақшы астық чай бол бұд салғы дейге барабыт, екі состол бұды бар, манна бетіне күндепке күйтер. Күндепке әбетер күндебей. Бұ нүтчалыты ряпушка ден. Бұ бейеға сақа әрегер мәнәқ күнді
күнде өпке деп рахтыра болар бу күнде балык оннуттан сахаларга элбахкени бу хабыт балык жаппан багарып ну сынатнан да домур ди сынатнан чапчеки алганан баран бу чир муксун курду кеме хем бир ол семейства кирер хатугу балыктар гөрүстөр гел бактык онна туталдылар бу күнде өпке балык абалыгына же сүрдө шөй витаминдер да д витаминдер хөп бу д витамини болла ки организмна күнтен аралар эте болла ди онна бу ахыр аскыттан онтон бия күммүт көхөн олак тийбет олехим болланы бу балыкка д витамин бар болан бия организмы тигер эми иммунитети күйүттер аны боллагына бу балык бетер е витамин бар е витамин боллагына ки организма сайдарыгар онна ки маннык туруктак болларгар сүрдөк күстөк особенно бу колунун багара багалак уялдарга сүрдөк тухалак онна боллагына фосфордак онна кальцийдак бу балыкка эти барта бар болан беге этергерле бүгөлөр бит тынна калбыттар болу жаханы бит онна CKD себеп болан тынна калбык болуктар жаханы того жетер боллагына эти витаминдер эми үрөллөрлөр оргуттакка эңемтете CKгер ордук албак ол эми бул беге жондор бу тоңорон тоңорон бараннар иререн эбетер тоңну сийлере бу самый сөп тибин сакаларга онна бехе сакабы сирер олор нороттарга этине сиенер кинер бедерин организмдарын иммунитеттерин күйүрделер тогу жеттер витаминдер маннар үлүбөккө алжанмакка кеммекке барта баалар онна кихи сииргер тухалак болурлар онтон бу бехи тымныбыт бияка эми үчүгөйө калар тогу жетер тымны бар болулагына эти туок бар инвазиялар туок бар маннык паразиттер олар бар тоңон өлөлөр суок болалар бу пандемия кемигер беги организмтыгар д витамин омега надатын же күскө биллибит жете сүрдөк надылак витамин оннатте полиненасыщенный жиры жем бар пнжк бу беги жийке балык бетегер бар онтон эти искусственно үйнөрлөн тахак таксыбыт балыктарга аны ол суок омега 3 омега 6 сөптө эти боллагына кан эргиригер кан сосуттара сүрөк өлөлөхенеге сүрдөк тухалактар онтон бехи балыктар бетегер олар бар болганнар эми бу дорубуяга тухалактар эми билдилер бу эте чепчики онна биле Сынчепчики это бяты мебели чепчики денежные, дихада нучалы, да? Ага, куртаха да чепчики болу. Куртаха и чепчики. Оннатон бу сикеди сетакка эңемтете бар болла, аде самый. Самый главный бу витаминнеры, оннатуактары барда бар. Онтон кынжы кистелен бол батак билген бие олар бут ичат бут хоча бу маннык балгын себеттер, ди сиир үрехтер хух, дене кайдак сыгыра бутай олар бут. Бу колбура балыгы болла кырды билинген оглор наха себеттер ол гынан баран кыра-кырала рационугар килдердакка огой үрөнөр олок сразу же бакыекен сеппет кыра-кыралан сетиякканада онтон кырады келбетиндер тоону бу этерге деле ого кырдык ачыктабыт ого тугу бартын сир бол бир немаде аны бу салаап күндөпке салаап бетер болланы беге колбура бу лук таатыбыт бу лук эми витамин бого бар болот себеби лук кыхыллук онна боллагына кырдык туз куттут перес куттут онна бу масарыты кутабыт бу масарытыгер эми е витамин эми богото бар бу е витамин эт битим курду сүрдөк тухалак тогу жеттер боллагына масарыта бу е витамини сурайерсыла е витамин аны уга суралдыбат масарыты арыгере сураллар ол эми боллагына бу маннык масарытын кыннакбытын ол витамини би организмы тигер эңемтете өсөлбак болар боллаажисекрет элбак аны сатаана хастаатакка кии дорой болар чакчы арахана же витаминдери биодобавкалары же атыга тахараллар же жигинен аспытыгар болла дебит да аспытыгар бии бебит аспытыгар эппитигер үппүтүгер балыкпытыгар сүөк эйбитигер кымыспытыгар бар только кымыспы боллагына бии үүтүттөн оңолуп боллагына бу свойствода сүрдөк шөй болот тогу жетер бии үүтө бу ии үүтүн составын кытта тең почти тең бии билим анына урабыт вот да так морга пысатын кытта ага билин көрдөр жокпут так түргенчүгөйүн түргөн салат түргөн эндак беремен улбат эндак беремен улбат түргөн мына главное биги бу туок бутугар сөптү бехер болла же ресторан алыдыңорок кабетте тон ресторандар ордук болу жаныбиби таспыт та бу манан онна мурдук кырдык баттыбыт ондук баттыбыт баттан баран мурдук
сөй бай көрімдәк салақ болыр. Онна бұ салаққа беге бұ морқап пыстатын маннық әлем берек бітін нағады. Тоғы дейтір бұ морқап пыстаты нүтчолыта ламинария сахарина, ламинария сахарына әден морға үйінір. Тоғы дейтір бұ морқап пыстатығар йод бітамин әлбіқ. Бе сағы сүрі йод тейбеп болан дұрубиеті сүрді қоқсулақ болар. Олегім болғанын бұ салаты күтті бұ маннық морқап пыстатын оңдықпыны бей дұрубиеті үші. Йод тейбеп болғанын обмен веществ КН бар. Бақтығы жеттір щитовидный железа бар. Бұл щитовидный железаға тироксинден гормон. Ол гормон тақсабат түгінігер кей организма КН ұлап бат. Оғы яхайды бат. Еді наға күтталлақ. Ол ехен болығына бұл йод. Йод бұл морақап пысытығар әлбіқ. Оның үші беге соба бұтығар әлбіқ әбет. Оның үші ұнайдар бұл көрінестен тағар бұттарға соба бұтығар әлбіқ. Оның рияске ден үнәйге бар. Ол күнің бұрын бұл морақап пысытығар сүрттәк әлбіқ болыр. Онтың морақап пысытығы тұғы кенсербі банканы неме атланары бар? Ол төт ола кей Тәп, ол оның мен йод бар, йод тоғадеттер микроэлемен болады, орғыттағы қаятаққа өрелі бәд. Ол күнен барам бұл морақап пысаты сөті кесебе хейді сейір амптан ордық. Мен құрық бұл морақап пысатын күн айттында бол батар хенне деле кеті үсті қаянда сейбіт. Тоғадеттер болы білген еті себетофор енде маға әңгі себе хем анды морақап пысатын аға жөйдік атылдылары. Сәп, рационымтыр олты қаяндағаны делеға кеті бар бұл үсті, онтан балығы бейіне деле қысты еқті. Тон балығы түхі көйергінен сиғат еққын сөп, қасты күні айыз еді Ұғын томыран түмні бүдже бүйіттен тәйін әрер бұғылақ, білген балығы манна қаддақ сөпкі бүйеге қарайым мұд, кенені өрс еқпірін сөбі. Атын бұ балықтары болланың бүйеге бұ түрген тоңыру жәнінен бүйе айыл қабыт көмелігін оңырыр, ол сүрді ағы шөгей. Омықтар бұ маннық бұстай заморозқа ден болады, quick froze, шоқыбай заморозқа. Бүйе қолвара балығы тұтан бұран айылқаға тағардың, салғыңа тағардың бәрі түргені тоңыр болады. Бұ қанның ұлыс балығай? Бұ жеген, әжеген әріпушқаты. Дойдытты неме тұтылықтақты балық әте сине амтана? Тон қолвара өріс балықтары хен өріс ұстын барды қиджалар, ол хен атын көл балықтары тұтылықтақ болалар. Тоғыдыр көл балықтары көл-көл ұғдың састабы атын болады. Салғы үйіс астол бұтыр тиеққа. Сөп, маңна ұлады бейт саха жоны. Саха жоны сами сөбілер ұбаға әті бейтіне көйтер. Жарас. Мінегес ағылығы көрәшілі бітер бағыра бұд, бері бітін салғы бұд, жәбілеген хокусқа ұбаға әтті. Да, ұбаға әтті бігеқі наға туғалақ. Тоғы дейтір болылығына ұбаға әттігер, ұбаға әттігер, ұбаға әттігер, бастатан тұран әме полиненасыщенные жиры дем бар. Ол болылығына тұғы линоленова, линолева кислота дейін. Бұл болығына бігі дұруы өтігар қамы тәргейдігер емес өрдіғақ солталақ. Оны қан үшіндік сосуттар ұстарынан бар, ұстыларының ұстарығар сүрдіғақ тұғалақ. Оны тұң бұл әме сейкейді көрергі көрдік бігі тұғыдағаның бұхар баққабы сейкейді оңыра бұд. Балылар, доқты бол баттар, оны тұхалақ болалар. Аны тұрам болылығына бұл, көріңірі бұл ұбахабыт әтігер болылығына тоғы көғылы, тоғы жетір болылығына темир әлбіқ. Бұл әкке темир әлбіқ, темир тибек болылығына бейеғі қамы темек өйін өскәбі. Тоғы жетір болылығына гемоглобин жән бар. Эритроцит жән клеткілер балар, ол егер гемоглобин жән бар, ол гемоглобин болылығына темирдеғ. Темир болылығына кислороду күтті соединение оңырыр, оксид железы. Ол соединение оңырдығына бейгі әппетігер, сейметігер бұл темирі күтті кислород дейін бейгі әппет қамыттың нақыры қалар. Онты темир тейбек болылығына жа төбелері өйтір, ұтуя әйтір күрдің болалар, көйін толқы дарап болалар, әбетер сен еді қоқ болан қалалар. Тоғы еттер кислороду суық болады олы. Оны күйін кәмге бұл ұбаға әті ғамай тұн надалақ тұғалақ ұстып болады? Тұ ұбаға әті жән бейеқі бұл секеді сенілінің ағына күрдік ордық тұғалақ, оны ордық бейеқі жән надалақ. Әп оны боланың білген еті ұбағаға құлығыра құрықтыр әтәлілер жән аға сығылақ әген жән. Әп оны ұбаға сығыдың қыры-қыры Әп, оның болылығына ұбаға сұғытығар өте әппетім көрдік ол полиненасыщының жүрі бар, ол бейіғі дұрыл өтір наға туғалақ. Қаяндығына бейі организмі белоктан
углеводтан, она жирттан тутулуктах. Она холовара жира суох болар түгенегер уже дисбаланс барын сөп, билингу яға оғалар үксүтіннар углеводны питания кеддилер, ете нар келе, пешене, сахар болды. Онтан болы она биолог, ага, биолог, биолог онна липид эбетер жирит и бетер сөддаан билдер. Антон Степаны кеттек астекара, Степанын бен вуғайтын қадны көрігін сирген, ахыргін сөвілігін? Стейкіна, ұсбыты. Құлыбыра сұрақтыр әтәтшілер деде сылғығы үйен барынның бар емделдер де. Ол болағына бігі тұқшон әйдер бі күрінестен тағарыларынан ұбаға үйені көйірі кейеғі еңмет. Анын болағына тоңнауына әме ол бар төлір. Тоғы жеттер болағына тұхыншынан сылғырғы, сүйінен сылғырғы ол үйенлер иди адаптация дені баралар. Хөпті ол аты бұ ұбаға бар болалар. Кейеғі оны атын кілгі үйеске әбәтті. Манна ұғырсу күтілінна? Лук тулунна, себе лук тулунна, онна ары. О, сута миннеге. Ары тулунна, эмеси кейди болар, ордук. Ону маны беу бахабы тете боллагына, иңем тете бу ынак кениттен бадан үчүгө тоолеттер ол полиний насыщенный жиры элбек, чем насыщенный жиры. Хеп, онто насыщенный жиры холбрайте ынак атегер, онна себине тегер элбек болар, ол боллагына холестерин деген токтон сөк, онто беу бахабы тетегер ол насыщенный жиры агыяк болан, наоборот тухат элбек болан. Эсе этечилер жикир жастар Обаха этин эмен сенген. Отчет у вас все кирха ингерди. Эти болла мия кирдик хабкетеллер болла, того жетер болла, но ол тух эменси этакка болла, на тон ингемтелар вещества постепенно уже аняккынан кирх организм арканыгар уже кирен сөп бұхалақ тиханы бұн. Того жетер болла, на уже куттаха тибеккера, уже беге аз бұхарахымыт аяқтан салынлар болла ажи. Хеп то. Антон, ти балык уйнен тухнан тугу эти-эти-эти, джона ми бөлі балык уйнен түгеннер эме бар ди? Онну кеме бар. Хеп, онну кеме бар. Онну баллаган эти балык уйнен арас болуқтарын сөп, ол ленточный черви и так далее да. Ол гынан баран беге тымны бұт ол уйнен ол өскәбіт, холовара балык әтегер өскәбіт фин кеден артын алыр. Хеп, олары барды неме тоңырон неме суаққын атчы. Шоковай тоңырон неме тоңқа? 34-дан, минус 34-дан класс кол уйнен бар, өлілі. Чоку тамаққа сеққа? Главное, сразу тұтан баран семеханада тоңырон баран сетаққа ол уйнен хоқ болалыр. Сөп, яға жа көрәтшілер бітіттен ұйытығы әппеттер кейренерелері өсі бидді қатылығы қара? Дәрі бігі сақабыт селігер ұшынайдар әтерлерінен Якутский хлеб чен бір үйнәй бар. Дауа жәттер ол үйнәйіні сақалар балыр-балыр күтті наға сөйді туғанан селілер әбіт. Ол селілерін көрінлер ұшынайдар Якутский хлеб чен атта бұттар. Ол ата қанныгай, онына қанны үйнәрі демі. Әппет кейірбіт Артемиева Александра. Мәңе қаңалас ұлығыттан, төқтүрттен. Тәқтір нәлігіттен жа, әптәң әппеті үппіт. Әті қар әппетін тұқтенің? Так, әппеті болағына, әті үнәйбі тағата ұнюла жілдер, әбетер көл аға жілдер. Көл күті-түгер үйінер, ұға үйінер. Оны болағына нүтчілігі та сұсақ зон тешінің. Сұсақ зон тешінің. Бұ үнәй селігін селдер, күйін қомайынлар селігін қатаралылар. Оны қатаран баранлар күйін ұстады, маңық үлжеретәнлер, бұрды күрдік оңыронлар, қағын ұроллар, бұ туғас оңыроллар, үйкі бұқ көйін селдер. Бұ бейді ұрайуыда сөдді құлаққан туғалақ энтересарбен тем болар. Оны иммунитеті күйірдер күйіқтақ, тоғы дейтір болағына бұ Оға қоспытығар бар аз бұғарар бактериялары әлбәтер. Жану мен жоғына аспытығар туған ұқпытын сәпәбет. Өсті көрәтші біттен ұйты кербет бұрпақ коронавирустан бұғырды оден. Тон
бирпах мен тухатын тухына нәтиқпен бағарабын. Тоғалетер болланы, бирпах болланы, бүйіттен оңғылыр, үйіз астан онына ақытылдыр. Исламалушының продукция болар. Ол онына дә бирпаққа ара сәлбақ бифида бактериялар үскілер, олар болла кейренер, ме оғыз көл, ас бұхар бактериялар бұтын әлбәтәнлер, онына бұ үз бітеминен әрігер. Организм менгергер тухалылар. Онтон ис витамин организмга элбах боллагына беге иммунитет күйүрөр. Отча боллагына мин санавар атында ырыларга хлора вирусный да боллун, бактериальный да боллун, организм иммунитети күстәк боллагына. Кайдак багарар ол кухаган микроорганизмнары өлөр кахта. Үс бит толан беле аяр түгөн бар болат ди. Эти валлагана юхур астыр. Хепта эти кисломолочный ден эти ахы валладе. Ол онна ахы кирен кылбара юху кытта манык тохтан чүддан камсатар юху. Камсатар кана тохтур камсыр ол бала юс тахсар. Юс тахсыбат түгенегер юс эгер наха оннун кыйдан юс койдур. Она таас юскүр. Онан тухалах. Ол ата ас технологиятын ол билен астыханада битти. Отчетугар. Ага, ас ахы валлагана кихиха максимально дорубияга тухалах кына урук канада онук гыннакка кихи дорубияда күйүрөр аны ыырыга беринмек болур. Эң кепсеңин кихи исте туру курдуга бит эги анал ютуб канал гытыгар бу тунес элбах эйтнерилер баалар жере биги ахары олор баппут би олорору ахыбыт анын аспект ингемтелек болун беби дойдут аха билен турур дорубияга тухалах бу бериге түгүмүт тухамбыт болохатын алата биги ме ситибиттен бүгүнгү беринти мектебит анын эфирге аныскы күндөргө мекерсе халери.